Uyan istorya tungkol kay Loloy, Luis Lloyd. Istorya ni Rochelle Abuel. Si Ma'am nag-check-in attendance. Ragap na ako apodon ang sakuyang pangaran. Hinahalat ko na apodon ang sakong pangaran. Alagad daiman inaapod ang Loloy Sebastian, kundi ang Luis Lloyd Sebastian. Daiman ako naggirong, tadai ko man yan bisto. Sinabi ni Ma'am na absent si Luis Lloyd Sebastian. Natapos na si Ma'am sa pag-apod. Naghapot si Ma'am, si Isay ang dai inapod. Tinaas ko tulos ang sakuyang kamot. Ano ang sa imong pangaran? Hapot ni Ma'am. Loloy po, sabi ko man. Ay, Loloy ang totoo mong ngaran. Iyo ang Luis Lloyd Sebastian. Puon ka ito, tinandaan ko na ang totoo kong pangaran, na ang Loloy palan hali sa Luis Lloyd Sebastian.